Większość youtuberów w ogóle nie zwraca uwagi na ten fakt związany z dźwiękiem ich filmu. Potrafią publikować film tak po prostu tylko i wyłącznie z własnym głosem. Więc w sumie zacznijmy od tego własnego głosu jako pierwszej kwestii w tej kategorii. Bo jest tu parę rzeczy, które można zrobić, żeby jednak brzmiał on nieco lepiej. Przede wszystkim odszumienie zbędnych szumów i mikrodźwięków z tła. To podstawa, jeżeli miałbyś zrobić tylko jedną rzecz ze swoją ścieżką dźwiękową, to byłoby właśnie to. Następnie musisz upewnić się, że twoje audio jest odpowiednio głośne, czyli mniej więcej w przedziałach od 6 do 12 dB. Choć w sumie o to tak naprawdę powinieneś zadbać już na etapie nagrywania. Niemniej jednak parę rzeczy jesteś w stanie tu jeszcze poprawić, także sprawdź to koniecznie. Tak samo jak sprawdź to wideo, w którym mówię o kolejnych rzeczach montażowych do poprawy w twoim filmie.